Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak-sanak ambo kasadonyo, basobok baliak di channel Salman Sanduak, sanak. Alah saminggu pulo kito ndak basuo tu, sanak. Jadi perkembangan rumah karajinan sanduak ambo, alhamdulillah, sanak, ado peningkatan saketek, sanak. Atas berkat doa sanak dahulu, ha, kini Allah sudah mangabuan, sanak. Jadi, berkas perjuangan sanak, ha, ko telapak tangan sanak, mangacau simin, ha, masiak kini, sanak, itam kaliang adi, sanak. Jadi, sanak, bialah, demi cito-cito tu sanak-sanak ambo, apopun kondisi ko situasi kito, ndak masalah, sanak, saketek-saketek, sanak, biaso nu, sanak. Di kapado dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo di mano sajo barado, labiah-labiah untuak kaum mudo-mudo, ha, mari kito bakarya, ha, supayo bisa labiah maju dalam bakarya, ya, sanak. Ha, labiah-labiah untuak nan mudo-mudo, ha, ambo lah mancubo untuak mambuktian, ha, jadi nan mudo-mudo, bah, ha, mari kito bakarya di bidang kito masiang-masiang. Ha, ya, sanak-sanak ambo, adiak-adiak ambo, selamat bakarya. Dan semoga pengalaman-pengalaman nan sanak barian lewat komen menambah wawasan ambo. Dan ado pulo nan ambo punyo, ambo bagian lewat YouTube nan ko, sanak. Satu, sanak, dalam bausaho kito harus istiqamah, sanak, tatap bapandirian. Nan kaduo, sanak, optimisme tu pantiang, sanak. Nan katigo, sanak, pede, percaya diri, sanak, tu paralu bana tu, sanak. Kalau awak lah percaya diri, sanak, ha, baa pun godaan, kito akan tetap istiqamah. Tu nan pantiang pede, sanak. Berhasil ndak berhasil tu, sanak, tu urusan Tuhan. Tapi kalau yakin, sanak, hop. Maaf, sanak, salah teknis, jatuah HP, sanak. Ha, dioyak no, ha, kamanakan mangadu, ha, digalak no, kiro HP no jatuah, sanak. Ka baa di sanak. Jadi, sanak-sanak ambo kasadonyo, mari kito optimisme dalam bausaho. Mudah-mudahan dengan semangat dunsanak bausaho, yakin, tabah, dan ulet, dunsanak pun bisa akan berhasil. Insya Allah, sanak. Ayo, bakaryalah. Labiah-labiah untuak nan mudo-mudo, ha, bakaryalah, ha, jangan menghayal, tapi bakaryalah anda, ya. Betul kan? Ha, mantap. Yes. Jadi, jan lupo sanak ambo, sanak ambo kasadonyo, share, like YouTube ambo. Mudah-mudahan semangat nan ambo berikan, nan ambo contohan kapado adiak-adiak ambo, semoga menambah, memompa semangat adiak-adiak dalam bausaho, ya, sanak. Ha, selamat bakarya, sanak. Ha, ko kamanakan ambo lah kadang-kadang, sanak, ko kamanakan ambo, sanak. Ya, sanak-sanak ambo, ha, pengecoran rumah karajinan sanduak sudah mulai sabalah baru, sanak. Ha, sabalah baru, sanak. Ha, jadi tingga nan kangiak di sanak. Sabalah-sabalah, sanak, karano papan, sanak. Awak manenggang juo saketek, sanak. Ha, di sabalah-sabalah tu, sanak. Ha, alhamdulillah, sanak, dia ado perkembangan kelanjutan perjuangan pembangunan rumah sanduak, sanak. Ha, ko sanak, lah tagak basi, saloh nan sabalah ka timur baru, sanak. Nan alah tacor, sanak. Ha, ko sanak. Ha, tu Tek Da tu, sanak. Ha. Tek Da, nak mangaleh Tek Da? Ndak. Wah, ambiak video cek Tek Da. Ha, ko sanak. Ha. Tabah saloh no lai duo papan, duo alai papan, sanak. Ha, di baa panapik sanak tu. Ha, di tagok mungkin dia, sanak. Ha, ko tabah balok no, sanak, balok saloh no, sanak. Ha, komen yo, sanak. Bagi sanak-sanak nan pandai bangunan, weh. Ah, lah ambo buek tabah balok duo alai papan, sanak, saloh no, sanak. Ko saloh ko tapaso diapuang, sanak, karano ambo di tapi banda, sanak. Ha, supayo tinggi perumahan ko dari banda, sanak. Ha, tu kalau saloh diapuang, sanak. Ditonggoan di ateh tanah, sanak. Mas, kok ado saran-saran, sanak. Yo, sanak ambo, ha, tolong komen, sanak. Baa kelanjutan di bidang bangunan ko, sanak. Sanak nan berpengalaman di bidang pembangunan. Ha, untuak manambah-nambah ilmu pengetahuan di ambo, sanak. Ko, sanak. Ha, di rumah karajinan sanduak ambo ko 5 kali 10, sanak. Ha, 5 meter leba, 10 meter panjang, sanak. Mata gantuang, sanak. Ko alun dicor di sanak, bisuak dicor. Ari dia lah sanjo, sanak. Ha, lah sanjo, sanak. Kalau paturukuan tu mati dak tiangkang, sanak. Tapak gajah lah siap, sanak. Ha, lah siap sadono. Pak Gajah ado randam dalam aia sanak. Ha. Tapi bialah sanak, dikareh no sanak. Pak Gajah no sanak. Lah, tabanam sanak, alhamdulillah sanak. Mampatinggi se lai saketek lai sanak. Ha, biko dipatinggi ko sanak. Pak Gajah ko sanak, ko dicor tunggak saloh no ko kateh sanak. Ko diagiah balok gantuang, ko dian ditimbun sanak. Ayo sanak, alhamdulillah sanak ambo, sanak ambo kasadono. Di sehat-sehat juo sanak. Ha, mari kito samo berusaho, bekarya sanak. Ha, kini ambo bekarya untuak mandirian rumah karajinan sanduak sanak. Hahai. Alhamdulillah, dukungan sanak. Ambo ucapkan juo tarimo kasih sanak. Ha, ko perjuangan ambo sanak. Ha, kamanakan ambo. Kecek lai ya. Ha. Eh, ma gigi tompong gigi ko. Ha, tu cek lai ya. Ha. Tu kamai tigin ni lari kan. Ha. Tigin nah. Ha, ko kamanakan sado sanak. Ha, kamanakan nah, kecek lai ya namo. Ha, galak cek lu. Sia namo ko? Najla. Ha, kecek lai. Safa. Ha, kecek lai ya. Hasan. Ha. Ko tigin sia namo ko? Gibran. Ha, Gibran. Ha, Gibran ya. Pamalu si Gibran. Sasa. Sasa. Ha. Lah tibo lah kamanakan mangaduah sanak. Baa di sanak. Weh. Ha, jadi itu sanak-sanak ambo, itulah. Mudah-mudahan ado manfaatnyo sanak. Talabiah takurang ambo minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berkarya.